Nid yw hanes yn bopeth, ond mae'n fan cychwyn. Mae hanes yn gloc y mae pobl yn ei ddefnyddio i ddweud pa amser o'r dydd ydy hi'n wleidyddol a diwylliannol. Mae'n gwmpawd maen nhw'n ei ddefnyddio i leoli hynny'n ar fap daearyddol y ddynoliaeth. Mae'n dweud wrthyn nhw ble maen nhw, ond yn bwysicach, beth sydd rhaid iddyn nhw fod. Mae yna rai pethau dwi wedi gymryd yn ganiataol wrth baratoi ar gyfer heno. Un ohonyn nhw ydy eich bod chi'n lled gyfarwydd a stori'r cenhadon oedd allan o Fadagasgar yn 1818, allan o Neuaddlwyd i Fadagasgar yn 1818. Yr hanes dirdynol hwnnw am ddigwyddiadau y misoedd ar ôl i glaniad nhw. A yr hyn a ddigwyddodd wedi hynny oherwydd i David Jones ddyfalbarhau ar gwaith, a hynny gyda chymorth cenhadon eraill. Peth arall dwi rhyw fath o gymryd yn ganiataol, ydy gobeithio bod yn wir, ydy bod y mwyafrif o'n chi wedi bod yn rhan o'r dathliadau nôl ym mis Mehefin, ac wedi bod yng Ngheleuron yn gweld y cyflwyniad hwnnw gafodd i lwyfannu yn y ganolfan farchogaeth yno. Rhyw 2 flynedd yn ôl, mi fyddwn ni'n hefyd wedi dweud mod i'n gyfarwydd ar stori. Mi fyddwn i'n gweithio efo Marina ar y bwrdd gwybodaeth sydd o flaen y capel. Ond erbyn hyn o edrych yn ôl, dydw i'm yn siŵr a o'n i yn adnabod, yn gwybod yr hanes fel y gabaswn ni'n ei ddeud rwan. Nôl yn mis Chwefror 2017, mi nath na grŵp ohonon ni gyfarfod yn festri capel Rhwyncelyn i ddechrau'r gwaith o gynllunio ar gyfer dathliadau 200 mlynedd Cymru Madagasgar. Mi oedd 'na waith mawr o'n blaenau ni, oedd gennym ni briff. Mi oedd 'na ystod o weithgareddau i'w paratoi, ond dwi am ganolbwyntio ar un, sef y cyflwyniad hwnnw, neu'r sioe fel oeddwn ni'n cyfeirio ati. Ac yn i'n mynd nôl trwy'r gofnodion, a fel hyn, dyma'r cyfan oedd na am y cyflwyniad yn y cofnod cyntaf hwnnw. Awgrymwyd cynnal gweithdy i daflu syniadau. Byddai angen cyfuno hanes, ddoe a heddiw. Oes neges ar gyfer heddiw? Gellir defnyddio breuddwyd fel linc. Penderfynwyd cyfethol aelodau i gynorthwyo gyda'r gwaith. Dyma ni 4 mis ar 10 yn ddiweddarach ar ôl y cyfarfod cyntaf hwnnw mis Chwefror, a mi oedd 'na tua 800 o bobl yn y ganolfan farchogaeth honno. Fyny'r ffordd o fan hyn, yn actorion, yn griw, yn gôr cymunedol a chynulleidfa. Dwi'n gyntyn o ddefnyddio'r gair cynulleidfa hefyd, achos mi oedd pawb yn rhan ohono fo. A hynny'n cynnwys pobl leol, pobl oedd wedi mynychu cyfarfodydd blynyddol, yr annibynwyr yn Abereiron ac wrth gwrs ein brodyr a chwiorydd o Fadagasgar. Ac dwi'n cofio'n dilyn yr noson honno, un o'r pethau bobl yn dweud, mae'n siŵr byddwch chi'n falch o weld hwn wedi gorffen. I'r gwrthwyneb, un o'r geiriau gafodd ei defnyddio'n gynnar iawn yn y trafodaethau ynglyn wrth gynllunio ymlaen oedd gwaddol, y syniad o barhad, y tu hwnt i'r hyn, beth oedd yn mynd i fod yn aros ar ôl y gweithgareddau. A beth sydd gen i heno ydy stori'r berthynas rhwng 1818 a 2018. Am cenhadon Madagasgar ddoe ac am cenhadon Neuaddlwyd heddiw. A'r cwestiwn, sut all dathlu'r 200 fod yn fan cychwyn, yn sicr i ni yn y rhan hon o Geredigion. Mewn ffordd dwi'n mynd i fod yn deud y stori yr 4 mis ar 10 yna, y siwrna arweiniodd o'r cyfarfod cyntaf hwnnw, lle roedden ni'n mynd i yn sôn am daflu syniadau, at fod yn cynnal digwyddiad o'r fath. Yn rhannol mwyn dathlu yr hyn gafodd ei gynnal, ond oedden ni'n teimlo bod yna rhywbeth i'w rannu, i'w adrodd wrth y rhai a fy'n rhan ohono fo, ac hefyd gobeithio i eraill fydda yn ystyried sut y gallan nhw fod yn mynd ati i gyflwyno hanes ac archwilio'i hanes mewn ffordd sydd yn siarad â nhw heddiw. A dwi'n gweld hwn yn berthnasol i'r gymdeithas hanes, oherwydd mae'n nghefndir academaidd i fi mewn hanes, yn yr astudiaeth o hanes. Ac yn sicr mi ges i agoriad llygad trwy'r prosesau y buon ni trwyddyn nhw, trwy'r gweithgareddau y buon yn cael eu cynnal.
Nath wneud i mi edrych eto ar be mae'n olygu i fod yn dysgu am ein hanes ac yn adrodd y stori honno wrthym yn hunan eto. Felly fel dwi'n dweud, hyn sgyn i, di crynodeb o'r proses ar nodweddion, mi fydd yna dymeidia o'r hanes 200 mlynedd yn ôl yn dod i'r wyneb. Ac wedyn, be nawn ni gobeithio ydy cael cyfle i godi cwestiynau ynglyn â sut y gall y dulliau gafodd ei defnyddio, gael ei defnyddio ar gyfer cyd-destunau eraill, mewn gweithgareddau, mewn ardaloedd eraill, ac hefyd yma yn yr ardal hon. Beth bynnag, dyma yr daith. O'n i'n trio gweithio allan sut pa gamau oedd wedi bod ar hyd y ffordd. Mi oedd gynnon ni'r cychwyn y mis Chwefror, y taflu syniadau fe gafodd ei ddisgrifio. Y darganfod, fyswn ni'n ei alw fo, yn y Gwanwyn y Haf 2017. Y deall, wedyn, yn ystod yr Haf a'r Hydref, y creu, yr sgriptio, y cyfansoddi yn digwydd yn ystod y Gaeaf, ac yna y gweithredu yn dilyn hynny. Felly'r man cychwyn hwnnw oedd y taflu syniadau'r sesiwn honno lle gaethon ni anfon gwahoddiadau at amryw o bobl oedd yn gysylltiedig ag eglwysu'r cylch ac oedd hefyd, oedden ni'n credu fydda a diddordeb bod yn rhan o'r gwaith i ddod i un stafell a dechrau wrth ein traed fel petai. Hynny wedi cael bobl i rannu i barn, i syniadau, i rhagdybiaethau, i rhagfarnau o bosib ynglyn â beth oedd y cysylltiad rhwng Cymru a Madagascar. Mi oedd yna gymaint o gwestiynau yn cael eu codi'r noson hwnna, ac oedd yna'n cael ei atab os nad mwy o gwestiynau. Ac un nodwedd oedd i weld y noson honno a nath bara trwy gydol y misoedd oedd yn dilyn, oedd y syniad o fod yn gweithio ar y cyd. Un o'r penderfyniadau pwysicaf, swn i'n dweud, wnaed mewn perthynas ar sioe, oedd y penderfyniad hwnnw gafodd ei wneud un noson i beidio a chomisiynu rhywun i wneud y gwaith. Hynny yw, i beidio a rhoi y dasg o sgwennu'r sgript i rhywun o tu allan i'r cylch hwnnw o bobl. Mi benderfynon ni yn un, nath o'n digwydd yn gynnar iawn, ond mi gyrraeddon ni bwynt lle wnaethon ni benderfynu, da ni'n mynd i wneud hyn yn hunan. Dewch i ni, allwn ni wneud hyn. A mi oedd hwnnw yn bwynt allweddol. O'n i'n sôn am hyn fel un oedd wedi bod yn astudio hanes, ac i mi oedd yr astudiaeth hanes wedi bod yn brofiad eitha unigolyddol ar hyd y blynyddoedd. A mi o'n i'n cael plesar mawr o fod yn mynd i'r llyfrgell ac yn astudio ac yn darllen ac yn cywain y wybodaeth at ei gilydd. Wedyn yn mynd yn ôl, falle at yng nghyfrifiadur adra, ac wedyn yn ysgrifennu, yn dadansoddi, yn dehongli. Unwaith o'n i'n teimlo bod gen i ddigon o fas o wybodaeth, a wedyn mi fyddwn ni'n mireinio'r hyn oedd gen i wedyn fel dehongliad o'r hyn ro'n i wedi ddarllen. Ond be oedden ni gael yn y gweithdy, yn y cyd-destun gweithdy yma, oedd pobl yn ymateb i syniadau i gilydd, yn ymateb i gwestiynau ac i ddehongliadau i gilydd, ac o'na wefr i gael o'r profiad hwnnw. Be oedd gennym ni hefyd oedd amrywiaeth, cefndiroedd, y bobl oedd yn rhan o'r grŵp hwnnw, amrywiaeth oedran, amrywiaeth sgiliau, pawb yn dod ato fo o'i cyfeiriad i hunin, ac yn cyfrannu wedyn at gasglu a siapio'r syniadau. O'n i'n sôn am fod yn darganfod, eithon ni ati i greu rhestr o'r ffynonella hynny oedden ni'n gallu dod o hyd iddyn nhw, bod yn weithiau cyhoeddiedig, am yna rei arbennig o dda i'w gael, yn sôn am y cenhadon neu am hanes y genhadaeth y Madagascar, ac hefyd yn ffynonella craidd, yr rhai cynradd. A dyma un ohonyn nhw, sef un pennill o gan a gyfansoddwyd gan Thomas Bevan a Mary, Jacob, Mary Bevan, a'i hargraffu. Mi oedd hon wedi chyfansoddi ar ei hymadawiad o Neuaddlwyd yn 1818. A dyma'r pennill, ces fy ngeni ngwlad efengil, dan ei fferaidd sain ces fyw. Yn ei hegwyddorion puraf, ces fy magu gan fy nyw. Byth mi gofiaf y gymdogaeth lle cafodd fe enaid fwyd, ac mi henwaf yn ddigwylydd ei henw ydyw Neuaddlwyd. Mi ddeithon ni hyd i gofnod o enedigaeth Mary Jacob, y Benallwen, fferm sydd ochr arall y dyffryn yn fan hyn. A meddwl o weld y cofnod hwnnw, yr hanes a y siwrna hwnna wnaeth i ryw 20 mlynedd yn ddiweddarach i ran arall o'r byd.
a wynebu'r drychineb honno o'i marwolaeth yno. Mi gawson ni lot o hwyl, dwi'n cofio, gweithio lle roeddwn ni chwerthin wrth fynd trwy'r llyfrau darllen darna o'r hanes ac ymateb iddo fo. Be oedd yn nodwedd arall, o'n i sôn am fod yn gweithio ar y cyd, mi oedd na chwilfrydedd, mi oedd na ysbryd ymholgar. Mae pobl yn meddwl am hanes, dwi'n meddwl, yn aml fel rhywbeth sy'n eitha ceidwadol pan da ni'n edrych tua'r gorffannol, a mae o'n rhyw fath o gyfyngu'r cyfeiriad rydyn ni'n mynd, ond i'r gwrthwyneb, roedd yna rhyw ryddid i'w gael o fod yn cwestiynu ac yn cael agoriad llygad, o fod yn gweld hanes y cenhadon mewn goleuni newydd. Mi oedd yna gwestiynau yn cael eu codi ynglyn â y cyd-destun roedden nhw'n byw ynddo fo, cyfnod yr ymerodraeth Brydeinig, a honno mynd ym Madagasgar yn benben ac ymerodraeth Ffrainc. Mi oedd yna gwestiynau sylfaenol ynglyn â beth yw cenhadaeth yn cael ei gofyn. Oedd yn foesol dderbyniol i bod nhw'n mynd i'r rhan honno'r byd i rannu'r Efengil. Cwestiwn yna dwi'n cofio i clywed nhw'n cael eu trafod mewn cyd-destun arall. Ond mi oedd gweithio ar hyn gyda'n gilydd yn gyfle i ni gael y sgwrs honno. Ac yna, y canolbwyntio ar brofiadau pobl. Dod i weld, a pan o'n i'n deud yn gynharach, o'n i wedi gweithio ar bwrdd gwybodaeth, a mod i eto ddim cweit yn nabod yr hanes. Yr oeddwn ni yn dod i adnabod, gyda hynny o wybodaeth oedd gynnon ni, a'r cwestiynau roeddwn ni'n codi, yn teimlo fos ni'n dod i adnabod y cenhadon, yn dod i ystyried pa deimladau roedden nhw yn ei wynebu. A dyna fynd ati wedyn gyda'r wybodaeth oedd wedi ei chasglu i geisio dadansoddi. Dadansoddi hwn, a'i weld o mewn ffordd wahanol. Ac dyma rai o'r ffyrdd wnaethon ni ati i wneud, mae rhai sydd yn gyfarwydd a gweithio yn mid-theatr, falle'n gyfarwydd ar dulliau hyn. Doeddwn ni'n cweit mor gyfarwydd fy hun. Mi'n gyfarwydd all llinell amser, wrth gwrs. Ond yn ceisio dod at yr testun o wahanol gyfeiriadau. Mi oedden ni'n defnyddio dulliau theatr gymunedol Troed y Rhyw, oedden ni'n defnyddio dulliau theatr Felin Fach, oedden ni wedi cael cymorth Euros Lewis ac oedden ni wedi cael cymorth Dwynwen Llywelyn fyd ar gyfer hynny. Felly gosod y wybodaeth ar ffurf llinell amser, mi oedd yna daith emosiynol, olrhain y daith emosiynol. A falle gallech chi weld, a wrth gwrs mae yna esgyniad yn digwydd wedyn ar ôl y cwymp. Falle bod chi'n cofio lle mae'r da chi'n gweld diwedd y gair marwolaethau yma ar yr ochr chwith. Mi oedd dyna ni restrau yn cael ei llunio. Chi'n sôn am hawlfraint. Dwi'n gofyn caniatad Carys i gael rhannu nodiadau hi. Mi oedden ni'n edrych arno fo'n ddaearyddol. Mi oedden ni, wrth gwrs, mi oedd y gan, bod honno wedi chomisiynu, mi oedd angen ysgrifennu briff ar gyfer cyfansoddwyr. Felly oedden ni'n dweud pa fath o neges yr oedden ni'n ceisio i chyflwyno, ac felly mi oedd hynny yn honno'n broses, ac hyd yn oed rhywfaint o waith artistig yn fanna hefyd. Felly, oedden ni'n mynd ati un gweithdy ar ôl y llall, felly, yn gwneud hynna, ac yn cael mwynhad mawr o'i wneud o. A dwi'n cofio un o'r brawddeg oedd yn aros yn y co, oedden ni o gwrs drama yr oedd rhai o'n ni wedi wneud hefo Euros Lewis, oedd y bydden ni'n gwybod pan y bydden ni'n barod i ddechrau sgwennu. A mi oedden ni'n dal yn ôl ac yn dal yn ôl ac yn dal yn ôl, ond oedden ni hefyd yn gweld y misoedd yn mynd heibio gyda'n meddwl, sgynnon ni'n byd eto i'w ddangos ar bapur ar gyfer hyn, jyst yr holl nodiadau yma wedi casglu ynghyd. O ran ceisio dechrau cael siap ar y stori a meddwl pa neges fydda'n cael ei chyflwyno ym mis Mehefin, mi oedd yna un ddogfen oedd yn sefyll allan i mi yn bersonol. Dwi'n gweld, mae yna nifer o'r rhaid i'r rhan o'r proses yma yn yr stafell ar hyn o bryd, a mae gen pawb i stori, ond mae yna un llythyr, a mi oedd Carys wedi bod yn gohebu hefo graig o'r enw Jill Kirby, ddoth yma yn arbennig ar gyfer y dylliadau. A mi oedd ganddi hi ddogfennau yn ei meddiant, ffynonella cynradd, a mi nath i anfon ffotograffa o'r llythyrau hyn, dwch mi gael dangos, ynghyd â trawsgrifiadau o'r llythyrau atom ni.
A mi oedden ni'n mynd trwy'r rhain, a mi nath na un llythyr sefyll allan, a dwi'n ddarllen hwnnw. A mae oedd y llythyr yma wedi sgwennu gan frawd yng nghyfraith David Jones ar ôl iddo fo ailbriodi. John Lebrun oedd enw fo, ac oedd o'n byw yn Mauritius. Ac ond mi oedd o hefyd yn adnabod David Jones yn ystod y cyfnod yr ydyn ni'n ei gyflwyno trwy'r cyflwyniad. A mae un o'i lythyrau fo gafodd ei sgwennu ar y 6 o Ebrill 1819 yn rhannu'r newydd a'r person oedd yn derbyn y llythyr, rhannu y newydd yr oedd o wedi gael gan David Jones ynglyn â y sefyllfa fel y gyroddi yn Madagascar. A fel hyn, mae o'n dyfyniad sydd â dipyn o hyd iddo fo, ond dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod yn cael ei gyflwyno yn ei gyfanrwydd felly. Since I parted with you at Port Louis, when I and my dear partner and child were going on board the Gwrab, I have found the Lord has been very good and merciful to me. But, within the past 10 weeks, he has tried me time after time. And behold, he has supported me in them all and brought me through them all, and I am this day the living to praise him. I do not exactly know how to explain to you my trials. December the 2nd, I was taken ill with a very severe cold, which soon brought on me the Malagasy fever. In 2 or 3 days, the child got very ill and died on the 13th. Soon after, Mrs. Jones was pained with a very bad cold and she got very weak. She died on the 29th of December of the milk fever, as far as we can judge, but of a certainty not of the Malagasy fever. She kept her bed only 2 days before she departed this life. At last, she went off like a person sleeping. All this time, I was very sick of the fever, while I was seeing my child and my wife carried off dead. January the 5th, Mr. Bevan arrived unexpectedly, and he was coming through Tamatave. He heard of the death of Mrs. Jones and of the child, at which he took fright, which rested on his breast, and gathered much wind into his stomach, which terminated in his death last January the 31st in the morning. When he first arrived at Manaris, where Mr. Bragg lives, he said that he should certainly die. The first day he fell sick, he told me that he should die and that an angel had told him so. I shall certainly die was his language continually until he died. Within 2 or 3 days after he fell sick, Mrs. Bevan again fell sick by his noise, and hearing him crying daily, I am dying. On the 20th of January, Mrs. Bevan's child died, and February the 3rd, Mrs. Bevan died. So that you see, those instances of the stroke of death have been very heavy both to the family where I reside and to myself. I have been in the greatest trial supported as if it were some extraordinary strength. The providence of God hath been as this is a very dark time. God brought on me the Malagasy fever and brought me to the verge of death, and he has now raised me up and given me strength. He has taken 5 away who had not the Malagasy fever. Why now should missionaries be afraid of the fevers more than the fevers in India? I'm determined to carry on the mission and to wait for 4 or 5 other missionaries to come out to assist me and to labour in those fields as where the Malagasy are very anxious to be instructed. Madagascar is a fine field of labour and there's much work to do there. I have had a great loss and I do not know how to do without her. I have none to assist me here but Mr. Bragg, who has been very kind to us all and is still kind to me. A pan ddarllenon ni'r llythyr hwnnw, ydych chi'n gallu gweld yn syth realiti'r sefyllfa yr oedd yr person ma ynddi 200 mlynedd yn ôl. A mi oedd hwnna rhyw fath o drothwy, dwi'n meddwl, i fod yn dechrau creu. Dwi'n meddwl, fe benderfynwyd o gwmpas yr adeg honno, mae hanes David Jones mewn ffordd sydd gennym ni yma yn cael ei yrru'r pwynt yna, a'r cwestiwn, a'r pwynt allweddol hwnnw lle oedd yna benderfyniad i wneud. A'i methiant ydy hwnnw wedi bod, neu a oes parhad i'r genhadaeth ym Madagascar. Yr foment honno pan mae ar ei ben ei hun, fel petai.
Ac o fanna wedyn, meddwl am gwestiynau ynglyn â sut oedden ni'n mynd i lwyfannu'r peth, lle oedd o'n mynd i gael ei lwyfannu, fi o'na drafodaethau ynglyn â wneud o mewn cae. Oherwydd mi gafodd y cenhadon i ordeinio yn y cae dros y ffordd yn fan hyn, lle mae'r wynllan, fyddwch chi'n gwybod siŵr o fod. Lle maen nhw'n dweud bod yna 5,000 o bobl wedi dod ynghyd, mi gafodd o hyd yn oed i awgrymu, gallen ni drio cael 5,000 o bobl i ddod. Sy'n rhoi syniad i chi pa mor uchelgeisiol oedden ni wrth drafod y syniad, a'r syniad hwnnw o ail-greu y cwrdd ordeinio. Ail-greu y cwrdd, a bod ni trwy'r cwrdd yn dod ar gynulleidfa yn ôl i 1818 a gweld y cenhadon, a trwy hynny deimlo i presenoldeb nhw, a bod yna ran, bod ganddyn nhw berthynas a'r hyn a ddigwyddodd yno. Ac wrth gwrs, o'n arwydd o cad pan gafodd y sylw i droi at Gael Eiron, mi o'n arwydd o cad arbennig i ben rhyw, oherwydd yno, ar y ffarm honno, y magwyd David Jones ei hun. Alla fod ein bod mewn lle gwell mewn ffordd, a gallu cynnal y peth yn llythrenol o fewn tafliad carreg i gartre y dyn a fydda wrth i'r stori ddatblygu yn troi'n ganolbwynt ar gyfer y cyflwyniad. Cwestiwn wedyn oedd, os mae'r cwrdd ordeinio oedd y canolbwynt, mae'n ddim bwysig bod ni'n cofio bod yna 4 oedolyn wedi mynd. Mi oedd y gwragedd hefyd. Sut oedden ni'n cyflwyno i stori nhw? Mae'n arwydd o cael bod y gan, gafodd ei hargraffu a nes i ddarllen pennill ohoni, wedi chyhoeddi yn enw Thomas a Mary. Mi oedd yn hwtha hefyd yn genhadon. Sut oedden ni yn mynd i gyflwyno sensitifrwydd y stori taswn ni wedi llwyfannu'r olygfa honnodd David Jones yn ei disgrifio? Yna mi fysa fo yn beth anodd iawn i gynulleidfa i allu i gweld. A felly mae hwnnw'n gwestiwn heriol hefyd. Heb sôn wedyn am sut yr oedden ni yn mynd i gyfleu bod nhw yn Madagascar. Sut oedden ni'n mynd i roi gyfleu y gwahaniaeth rhwng adra a'r byd dieithr yma yr oedden nhw'n cael eu hunain ynddo fo. Mi oedd rhain i gyd yn bethau wedyn oedd yn rhan o'r proses creu. Ac be wnaethon ni oedd mynd ati i greu synopsis. A dyma'r union ddogfenna oedd yn cael ei datblygu, lle ydych chi'n gallu gweld rhyw noson wnaethon ni gael cardia, index cards, a'i gosod nhw allan ar fwrdd, a'i rhoi nhw mewn trefn, be oedd yr elfennau yn y stori oedd angen i cyfleu. A wedyn ydych chi'n gallu gweld wedyn sut yr oeddwn ni'n adeiladu, sut oedd y stori'n cael ei adeiladu gan y grŵp. Ac yn nghanol hyn i gyd, fe ddwedwyd wrthyn ni, mae yna bobl yn Madagascar sydd eisiau bod yn rhan o'r cyflwyniad. Ac oedden ni'n meddwl, reit, sut oedden ni'n mynd i wneud hyn? A wedyn y cwestiwn iaith, wrth gwrs, sut oedden ni'n mynd i sicrhau bod pawb yn deall beth o'n mynd ymlaen, oedd o'n teimlo'n rhyfedd i fod, wel, sa'n ni ddim wedi ystyried gwneud y yr cyflwyniad trwy gyfrwng y Saesneg. Sut oedd hynny'n mynd i gael ei gyflwyno? Ond un peth gafodd ei wneud, fe gyfieithwyd y synopsis i'w anfon at Mae'r, sef yn cyswllt ni Mhen Rhys, oedd mewn cysylltiad â'r grŵp y Madagascar. A oedden ni'n cael rhywfaint o adborth wedyn gyda fo ynglyn â sut oedd yr stori'n cael ei chyflwyno. Sut bydden nhw'n ymateb i'r hyn yr oedden ni'n ei roi ar y llwyfan oedd yn cael ei berfformio. Oedd hein yn gwestiynau oedd yn amlwg oedd yn gorfod cael ei hystyried. Ac wedyn dyma yr amser yn dod i fod yn gweithredu. Fe gasgwyd y côr cymunedol ynghyd. Oedd y gan gomisiwn yn ôl oddi wrth Cerwyn Jones a Eric Jones, ac oedden ni wedi'n gwefreiddio gen yr hyn oedd yno. Oedden ni'n wrth yn bodd hefo y geiriau. Mae gen i fideo o'r ymarfer cyntaf sy'n para. Rhyw funud a hanner ydi o, os ti isio dangos hwnnw. Ond byddwch chi mewn 200 mlynedd y cysylltiad Neuaddlwyd a Fadagasgar eleni. A mae yna grŵp yna o'r capeli lleol wedi bod yn cyfarfod ers tua blwyddyn yn meddwl am wahanol weithgareddau ar gyfer cofnodi y 200 mlynedd. Ac un o'r syniadau ddoth yn eitha cynnar yn y cynllunio oedd y syniad o gael can ar gyfer y dathlu. Wel, yn siŵr iawn beth i ddisgwyl, yn ei ofan faint oedd yn troi lan. O'n i wedi mwynhau yn Australia, llon lle yma, canu bendigedig. Arbennig iawn.
A ni ddim yn meddwl yn funud y bydd y criw mor fawr yn dod, ond yna sain arbennig o ddad yn barod, a pawb wedi mwynhau gobeithio. Mae'n joio rhan felly, mae'n mynd fod gret. Mae'n argoeli yn dda iawn i fod yn eitem ffantastig yn y dathliadau. Fi'n gobeithio fydd pobl yn mynd o yma hyn a wedi mwynhau ac yn dweud wrth bawb arall bod yr profiad yn mynd i fod yn un fydd yn rhoi gwefr gobeithio a bod croeso i bawb i ddod yn ymarfer nesaf eto. Beth yr gwahoddiad allan i fod yn rhan o'r côr cymunedol. Mi oedd yna ddau côr bwysig Ilfach ac Cardigan wedi cytuno i fod yn rhan ohono fo. Ac mi oedd hwnna'n rhyw fath o asgwrn cefn i'r côr, a wedyn mi oedd yna wahoddiad agored hefyd i'r agor ddod. A fe welsoch chi, dwi'n trio cofio faint oedd yn yr ymarfer cyntaf, rhyw 100 falle? Gyda ni, 104? 94, a wedyn nath o fyny wedyn yn dod yn yr ymarferion oedd yn dilyn wedyn. Tra bod hyn yn digwydd, mi oedd, neu chydig bach cyn hynny, mi oedd yna sgriptio wedi digwydd, y synopsis wedi cael ei rannu, mi oedd y dasg o sgwennu'r gwahanol olygfeydd wedi cael ei rannu yn dilyn y model theatr Felin Fach i wahanol bobl, a wedyn fe drosglwyddwyd yr golygfeydd hynny wedyn i Gareth Iowan i'w golygu ac i Euros Lewis oedd yn mynd i fod yn cyfarwyddo. A wedyn, fe ddechreuodd y gwaith o, tra bod y côr yn dal i ymarfer, mi oedd yr actorion, mi ddigwyddodd y castio, maen nhw'n fan hyn yn cyfleu, yn ymarfer, cyfleu be oedd yn digwydd ar fwrdd y llong, y swallow, wrth iddi deithio allan i Fadagasgar. Mi fio criw Garn Fach yn ffilmio yr actorion yn Llanercheiron, jyst fyny'r ffordd, ar gyfer rhai o'r golygfeydd. A wedyn oedd yr gwaith hyrwyddo wedyn yn dechrau, ceisio creu'r enyn y chwilfrydedd yn ei hangach yn yr hanes. Mi oedd yr hanes yn ddiethyr i lot o bobl oedd yn byw yn yr ardal, sut oedden ni'n dechrau cyflwyno'r cymeriadau, rhoi tameidiau bach iddyn nhw i wneud nhw feddwl, mae hwn yn swnio'n ddiddorol, dwi eisiau bod yn rhan o hwn a gweld mwy ohono fo. Ac wrth gwrs, ochr yn ochr o hynny, mi oedd y gwaith o drefnu y paratoi, a fe ddefnyddiwyd dulliau gweledol. Mi oedden ni'n defnyddio cardia, efo post-it notes oedd yn cynrychioli pob wythnos, ac oedden nhw'n mynd fwy coch fel oedd y dyddiad mawr yn agosau yn feddyliol i gyfleu'r difrifoldeb, bod y mor bwysig bod ni'n cyflawni'r tasgau yma'n amserol. Mi oedden ni'n defnyddio meddalwedd o'r enw Trello, oedd yn caniatáu i ni fonitro tasgau, fel bod na'm rhaid i ni ymgynnull bob tro. A wedyn, fel ydych chi'n gweld, oedd y pethau yma'n cael eu rhestru ac oedd y tasgau yn cael eu rhoi i wahanol aelodau o'r tîm. A wedyn mi ddoth yr wythnos fawr. Fe ddoth yr wythnos fawr, symud i mewn i Geleiron fel petai am 5 diwrnod, dwi'n meddwl. Y llwyfan yn cyrraedd, ac yna y stolion. A mae'r stolion wedi dod, mi oedd angen gwybod faint o stolion yn ffitio fewn yn y lle cyntaf. Mi oedd hefyd angen dod o hyd i tua 600 o gadeiriau. A fe gysylltwyd hefo gwahanol neuaddau pentra yr ardal. A mi ganddo gymaint o garedigrwydd i ddangos tuag atom ni. A dwi'n meddwl bod hwn yn symbol o'r caredigrwydd oedd yn cael ei ddangos gan y fro i gyd, a thu hwnt i hynny. Y cymorth parod oedd yna i weld y peth yn digwydd. Nid yn unig gadael i ni benthyg nhw, ond y pobl yn fodlon i cludo nhw draw i ni, a wedyn yn helpu ni roi nhw'n ei lle yn yr ystafell honno. Mae yna nifer, swn i'n gallu gwneud rhestr hir o wahanol bethau, y gnath gwahanol bobl, pethau oedd rhaid i gwneud, pethau anisgwyl, oedd yn dangos yr cymwynasgarwch hwnnw. A hwnnw'n rhywbeth grymus iawn ddoth o'r cyfan. Y noson fawr ei hun, o'n i'n agor y ddogfen yma neithiwr wrth baratoi, ac yn gweld mai ar yr wythfed o Mehefin gafodd ei golygu dwytha diwrnod y perfformiad, felly reit at y funud ola, oedd gennym ni'r manyleb, oedden ni'n ei galw hwn, sef y ddogfen oedd yn rhestru popeth oedd angen i bawb bod yn ei wneud, neu angen i wybod, ac oedd copia'n cael ei dosbarthu ar y diwrnod, mwyn neud yn siŵr bod pawb yn gwybod lle oedd angen i bethau fod, neu be oedd angen digwydd ar wahanol adegau. Ac wrth gwrs, dyma'r noson fawr yn dod. Ydy wrth y modd efo'r llun yma, oherwydd ydych chi'n gweld nid yn unig
rhai o gynadleddwyr yr undeb, da ni'n gweld ymwelwyr o Fadagasgar, da ni'n gweld bobl leol, da ni hefyd yn gweld y cenhadon I hunain yn y cefndir yn paratoi ar gyfer y gwasanaeth ordeinio. Ac yna'r freuddwyd, a mae gennym ni fideo i'w ddangos rwan. Tybed a oes awydd ar rywun I fi. Anfon fi. Mi a I, sir. A fi ni. Gwyllion, yr ydym yn cyfarfod yma heddiw am Neuaddlwyd yn enw ein harglwydd Iesu Grist, yn aelodau ein hamryfan eglwysi, I ordeinio Dafydd Jones a Thomas Bifan, I gyflawn waith y cenhadaeth Gristnogol. Ac I brygethu'r efengil I bobl Madagascar, Thomas Bifan, Dafydd Jones. Mae Dafi a minnau yn cael dipyn o hwyl arni. Yr unig wendid yn yr holl gynllun yw nad ydych chi yma gyda mi, fy narbar. Rydych ar fy meddwl yn gyson, ddydd a nos. I need you. What? To help. To do everything. Anything that I can't do. O'n i'n dweud yn gynharach, mod I ddim eisiau'r cyfan ddod I ben, ac fe gwnaethon ni gynnal cyfarfod, cyfarfod ola yr is-bwyllgor dalliadau, ac rhyw fis yn ddiweddarach, ac yr oedd y cyfarfod hwnnw wedi gynllunio I beidio a theimlo fel y diwedd. Mi aethon ni ati, bryd hynny, I adlewyrchu ar yr hyn oedd wedi digwydd. Dych chi'n gael gweld. Dyma ni, wrth gwrs o'na waith I wneud ar ôl llwyfannu hefyd. Dyma ni. Felly, dyma fynd ati I ofyn cwestiynau un hunan, fel petai. Be nath weithio? Be fysa ni wedi gwneud o wahanol tas ni'n gwneud o eto? Be fysa ni'n gwneud o wahanol tro nesa? A casglu'r hynny wedyn. A dysgu o'r profiad o wedi gwneud y gwaith. A wedyn, dyma ni fwrdd gafodd ei lenwi'r noson honno. Fe ddechreuon ni gan restru pobl. Pobl oedd fydda wedi cael I cyffwrdd mewn ffordd gan yr
gan yr gweithgareddau dathlu. Pwy fydda wedi cael bendith, pwy fydda wedi cael budd neu wedi elwa o hyn. A dyma restri gwahanol bobl. A wedyn, mynd reit draw i'r ochr dde a gofyn, pa wahaniaeth ydym ni'n gobeithio yr oedd y gweithgareddau dathlu wedi gwneud iddyn nhw? Pa wahaniaeth? A dyma ddechrau rhestru rheini wedyn. A wedyn, yr golofn na sy'n edrych fel sgwar hefo llinellau na fo, be oedd wedi dod o'r gweithgareddau dathlu? Be sy'n gynna ni? Pethau dirieithol fel petai. Y gallan ni wneud defnydd ohonyn nhw. Mi oedd gynna ni ffotograffa lu o'r holl weithgareddau dathlu. Mi oedd gynna ni recordiad o'r sioe ei hun. Mi oedd gynna ni grŵp Facebook wedi bod yn cael ei ddefnyddio er mwyn dod â'r cor at ei gilydd. Oedd gynna ni rhestr hir o bethau yma fel ydych chi'n gweld. A wedyn, pa syniadau oedd gynna ni ar gyfer adeiladu ar y gwahaniaeth oedden ni eisiau weld? Be allan ni fod yn gwneud yn ychwanegol at yr hyn oedd wedi digwydd ym mis Mehefin, fydda yn cryfhau y gwahaniaeth hwnnw, yn gwneud y gwahaniaeth yn fwy sicr. A fedrwch chi weld oedd dim prinder syniadau. Felly, y gwahaniaeth, mi oedd yr gwahaniaeth yn rhannu'n ddau fath. Yr un cyntaf oedd bod ni'n awyddus i weld dechrau cyfnod newydd yn hanes y cysylltiad rhwng Cymru a Madagasgar. Ymwybyddiaeth yr hanes, bod ni'n gallu estyn cymorth i Fadagasgar. Da ni wedi gweld y fideo am yr apel yn barod. Bod gennym ni well dealltwriaeth o'n gilydd fel pobl. A felly, ar y cyntaf Hydref, yn y lloffach, lle fydd na banad nes ymlaen, fel di'n deall, fe eithon ni ati i roi trefn hein ydy'r post-its oedd ar y bwrdd gwyn, y syniadau. Ac edrych ar pa bethau oedd yn golygu ymdrech a faint o wahaniaeth oedden ni'n teimlo sy'n neud, faint o effaith sy'n nhw'n ei gael, a defnyddio hynny wedyn fel ffordd o greu rhaglen o weithgareddau ar gyfer y misoedd sydd i ddod. A dyma nhw, rhannu'r stori. Dwi'n rhannu'r stori hefo chi heddiw, heno. Mi fyddai'n rhannu'r stori hefo aelodau capel Mae'r Aberteifi ym mis Tachwedd. A wedyn yr ail ar 15 o Ionawr, mae'r dyddiad wedi gadarnhau, mi fydd ffilm y Freuddwyd yn cael ei dangos yn theatr Felin Fach. Mi fydd hwnna'n gyfle i'r cor ddod at ei gilydd eto falle i fwynhau y profiad o wylio ei hunain yn canu'r gan. Bydd o'n gyfle i bawb fy'n rhan o'r gweithgareddau dathlu a rhai falle di methu bod yno i weld mwy o'r hyn ydych chi newydd i weld ar y sgrin. Mis Chwefror wedyn, fe glywsoch chi am y plac sydd wedi dod o Fadagasgar i Neuaddlwyd. Dydy ddim wedi cael ei godi eto, fe awgrymwyd, mae hwn yn benderfyniad i bobl Neuaddlwyd, ond fe awgrymwyd y syniad falle o fod yn gwneud rhywbeth o hynny yn ystod dechrau'r flwyddyn. Fe ranwyd y syniad o y daith i Ben Rhys, lle mae Mae'r yn cenhadwr o Fadagasgar yn y Rhondda. Beth am i ni fel criw, beth am i'r cor ddod gyda'n gilydd, fynd gyda'n gilydd, i weld y gwaith sy'n cael ei wneud efo'r eglwys yn Mhen Rhys. Mis Mai a mis Mehefin, beth am fynd i weld tŷ'r ysgol? Faint ohono ni sydd wedi gweld tŷ'r ysgol? Mae'r syniad, eto rhywbeth i'w gadarnhau, beth am y syniad o fynd yno a cael picnic i weld felly? Mae hwnna'n bosibilrwydd. Felly, mae hain yn rhai o'r syniadau, oedden ni'n meddwl, beth am wneud hynny? Gawn ni weld, ond, fel dwi'n dweud, mae yna ymwybyddiaeth gref bod ni eisiau adeiladu ar yr hyn sydd wedi digwydd yn ystod y flwyddyn. A wedyn ni'n sôn am yr ail fath o wahaniaeth, dwi'n tynnu at y terfyn. Dyma'r pethau gafodd ei rhestru fel pethau oedd yn wahaniaeth lleol oedden ni'n gobeithio roedd y gweithgareddau wedi gwneud. Balchder yn yn hanes, chwalu muriau mewn cymdeithas, herio rhagfarnau pobl. Oedden ni'n gobeithio bod o'n cynyddu hyder yn yn hunan, cryfhau cydweithio, tynnu pobl at ei gilydd, ysgogi ac ysbrydoli eraill, gweithgarwch yn enw'r capeli, yn enw'r eglwysi. Cadw'r cysylltiad er mwyn cyflwyno neges Iesu. Mwy o genhadon adref. Mae yna drafodaeth i'w chael yn fanno. Be mae'n olygu gael mwy o genhadon adref. A wedyn, dyma i chi restr o pethau, wnaethon ni ddeud, pa negeseuon fysa ni fel criw fi'n gweithio yr cnewyllun hynny, oedd wedi bod yn rhan o'r proses o'r dechrau diwedd. Pa neges fysa ni'n rhoi yn hunan ar ddechrau y 4 mis ar 10? A dyma oedd nhw, rhowch eich stamp ar eich hunan ar bethau. Peidiwch ar roi fyny, peidiwch ar roi lan, bydd o werth o.
Mae eisiau cofio delegatio. Peidio cymryd y cyfan ar eich sgwyddach hunan. Cadw'r ffydd yn y broses. Peidio llefen, gormod. Oedd hi yn siwrne a hanner. Peidio bod ofn gofyn am gymorth. Oedd o'n hyfryd pa mor barod oedd pobl i helpu. Dim ond i ni ofyn a mwynhau bod yn rhan ohono fo trwy hynny. Byddwch yn arloesol. Gwneud rhywbeth sy'n wahanol i'r arfer. Mae'r proses mor bwysig a'r cynnyrch. Da ni'n meddwl am yr un noson honno. Oedden ni wrth yn bod yna bobl di mwynhau, ond mi oedd yna rhywbeth mwy ar waith. A mi oedd yna ar proses oedd hwnnw. Byddwch yn uchelgeisiol, mae unrhyw beth yn bosib. Byddwch yn barod i fod yn hyblyg ac i addasu syniadau chynlluniau. Oedd rhaid addasu fel yr amser yn mynd i flaen, fel ydych chi'n ffeindio efo unrhyw brosiect mawr. De. A wedyn mae'r cydweithio a'r cyfarthrebu yn holl bwysig. Dwi'n dod yn ôl at y cwestiwn sylfaenol hwnnw ynglyn â hanes. Dwi wedi sôn dipyn am hanes, a hynny mewn cyd-destun theatr. Ond sut yma hanes yn gallu yn ysbrydoli ni, rhoi golwg newydd i ni ar ein sefyllfa bresennol, a chynnig ffordd ymlaen. Mae hwnna'n dod reit yn ôl at yr dyfyniad hwnnw gan John Henrik Clarke ar y dechrau. Yn ddiddorol, John Henry Clarke oedd ei enw fo, ond pan oeddwn ni ar ddegau hwyr, mi nath o newid i enw canol i Henrik ar ôl y dramodydd Henrik Ibsen. Mi oedd na dipyn o sylw i Academi Neuaddlwyd yn ystod yr gwaith ymchwil, y gwaith paratoi. A trafodaeth gawson ni ar y cyntaf Hydref oedd yn digwydd bod y dyddiad y gnaeth ysgol Neuaddlwyd agor i drysau am y tro cyntaf yn 1810. Y drafodaeth gawson ni oedd, be fydda'n digwydd pe bydda yr Academi yn cael ei hadnewyddu? Pa ffurf fydda yna i Academi Neuaddlwyd pe bai hi'n bodoli heddiw? Pa fath o addysg fydda'n cael ei roi? Achos be da ni'n gallu ddysgu o ddilliau Thomas Phillips oedd i fod o yn dysgu pobl trwy brofiadau. Yr oedd o yn cael ei fyfyrwyr i ddysgu hunan trwy ddysgu eraill. Dysgu trwy brofiad. Achos dyna'n union oedd wedi digwydd dros y 2 flynedd bron iawn oedd wedi arwain, neu'r flwyddyn a hanner ddydyn ni, oedd wedi arwain at y gweithgareddau dathlu. A falla, dwi'n gobeithio bod yna gyfle i adnewyddu gweithgareddau yn enw'r Academi, ond nid mwyn efelychu neu ceisio ail-greu yr hyn oedd yn bodoli 20 mlynedd yn ôl, ond i edrych arno fo mewn goleuni newydd, be mae'n olygu i gymryd yr egwyddorion hynny oedd y tu ôl i academiau ym neilltuol yr 1415 a cyn hynny, a dod nhw i'n hoes ni, i'n cyfnod ni. Felly, digon i edrych ymlaen ato fo, dwi'n gobeithio, ac i ysgogi trafodaeth gobeithio. Diolch yn fawr iawn i chi.